Prah abih ƀô̆ ih. Anh Long, anh Long, anh Long có nói gì không anh Long? Đi, anh Long. Anh Long brơi tŏk anai, dŏ yap anai kơ tĕk. Anh Long. Kơyăp anai mơ̆n brơi. Ƀĭ ƀĕ ñu. Ñu tŏk ñu ƀơ̆ng klang brơi ñu ol. Anai, dêh, ană bă čô năng lĕ YouTube. Yŏng. Git anai, tao kar yŏng anai pơi. Git anai. Kar git anai. Kar git anai. Git anai lĕ kar git anai. Ngưn ƀơ̆ng kar git anai. Kar git anai lĕ anai. Ya. Grum. Grum. Ƀô̆ ñu plah pin mă kar git. Dơ̆ng mơ̆ng hơgrê rupi. Pô anai, nah nŭ jĕ jĕ pô anai. Nah nŭ tŏ. Pro kŏ ñu pô anai. Kan ia mơ̆r. Yơh, hiăp pă. Kŏn kơ rih dŏ kan kơ ƀơ̆ng mơ̆ kơ hiăp pă. Kan ia mơ̆r yŏng dêh hŏ, mơ̆ nao blah djuh lah. Kan ia mơ̆r ñu đĭ boh rơh, đôč mă, mơ̆ đôč mă tĕt gah aja. Anai, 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 kan màu tím. Anai, anai, kan yang đôč ia sa toñ. Mi lŏn, mi. Mi, quay tên mi. Tôi gạ ƀuh mi anai. Ƀơ̆ng hă? Cái gì, cái gì đây? Hiam kơ. Rất là ngon.